Lero mweba ponya ndalama waisa waponye ndalama shanyuchi 500 each. Iwe no munguru bobati shishipoko na chitwala ule punda na mukwai. Utu walire kiramba. So batatanga ufura 1 pin. Nishikufura shibiri fi. Uro waponya poimo. Oh kunya kanji kubulira ku chiterangwa. Kusebana. Batata. No tifya apa shiri fo apo fya kunchita tempti. Tie tureyoko. Tureyoko no tifya kunchita tempti. Mamura bama badedira matapa. Wadi minetisi. Yako sera ya. Atata fikuru. Wana fie batikus. Ndina ikachora ka? Okay nakuleta mbatao pano. Ndeni wevo Tuswe bwangu no manara sone. Wakule posera kai waswa wamposera. Ngai? Wakule chita waswa wamposera nakule bikomu. Ndeta mbatao. Mureso mure posana nende so ndem posa so that trokere ni kuso mwamdo kusuira paso. Ndinani kusena rama. But ili akosa ni sana ya. Atatari kandira imwene na chimiwa na imwe nchinchiri pano. Iwe narabirati turiria bonse kaidi. Turiria po bonse. Kateni dio hoki. Iwe lekera ko kundefwa sendere nkedi. Kuri nefya kuruira hapa mataba yoba. Mataba yobe. Pano lekera ko. Iro batusanga ne pano. Lekera kuna uyi. Na niwo wanjikata pamudu ndekerako. Nongwa ndeke fya upuba. Ndefire kai. Matata nshirelekera. Ndekera. Iwe. Ona Eshoni kurekera kwa mutu. Upubefi ikata. Na labirati ndekerako. Matata nifiro kurekera. Okay mwebene eshini kurekera. Mfion, ule punda pa. Uparine fya punda wamfianta pa mungu. Kalipa batata na mweta mwene tufire. Okay mwebene. Wewe wamfianta sana nuo. Ule buna tafire kalipa polipa mungu hapa. Lole shofu wamfianta. Na mlofona tontoka na batata. Tatugontore fe. Wewe wagondwa ni wewe because nefu na ikatamu katumu wamfiante. Fireka lipefi, fireka lipako swei. Batatare mwana tuikachana. Fireka lipefi na mumuli chitane. Parongwani muneni. Shishire mukiseba nakuni. Lipambi muhapanga plani ndekereni ko. Batatare fireka lipefi na imwe nishimavira zone. Kerako fie, ndekerako. Muna ule fianta, ule mfianta iwoko. Firi winomu. Batatana tukondwa. Nongwani. I think so twagondwa hapa. Nero kuseba no kunomba nindo undeterere. Ndionse fio ulimbi kama problem. Na chirabira notu kunchita tem. Ni wachi temputa sana hiyo. Lori shifu wapanga. Mona. Okay, esha akofe kwa tukundekera kuso. Esha akofe. Atate sensumine fire. Keni turore fia bene hapa nomba kaide. Mba tureranda shani. Wawa ndeterera ni webo. Turore fia bene. So ulisha tumuine. Taripo kuino pa. Mkaya? Waishi bati ndera birati. Pero rande terera iwe. Atatare keni vetsumine fiati. Ukusumina ni watete nsumine. Ni trap pambi ulishiwe. Waisafe mukunchita temptiwe atunjikati. Kozi taule kapo mungulu iwe. Ndi bara batata diaba memba mucheiti. Nero nebo unta mshegu yoda. Kani bankaka na webo nkakukaka. Ndiko kashani. Mwana kashiyo dai soko uliche fie ero urole chefe kubi. Mureke fero mwana kashiyo uyo na chipanga na nko yipi ai. Role show. Mshawanzi. Mshani balangwa nazuru. Ngoja mbilo kumifwaya. Yeah. Ajisa ture panga mapozi. But ule hapa panangwa. Libala dia numadi mbana kuno. Kwambira kulia ukuperoko. Yes, uyo nsama badaya. Tumen kai na chami fwa. Kwenka kulia? Kai ndefwa ande amfwa manangwa. Inenga nde mifwaya. My excuse. Kano inenga mde mfwaya te? Awe, ifyo. Ilifye ture konka nafye. Ule perafe panangwa. Tie pa checkpoint penka paropo tukumani. Nambala mwikasida mataba bunse babili. Awe nina chile fwa answe likulu. Uyi na ena repunda chale fwa aswe likulu. So ndefwa. Nambaba zuri bala lionse ili netaba ili mofi likulu. Ili ni special ababiede ni bambuye. So at least kan wali yako ili ule poka kwe paro. Ndia kusanga na penka pale. Mwende tula kona mataba? Ndia kuletera kayinde defa.
Gamu koko le finish sharp. Awe ndende. Bantu ndera mbakaji. Mwandi yore ichindika ye. Monse bakupera mahagi. Urifuri mununshama nango. Ata mkwai. Urifuri mununshama nango mwana kashi. Ufuka kamkumbatana. Urifu hagamba tire nango. Tawishpati ipi. Soma sumina na bugamba tate. Bashinga sumini because nabona ko turemfi antafi. Yuri temeno sana umunguru wowe uka ule lyonse fe urandete. Aha. Yes. Mwagwiriwa ka? Bali pa bayika topa no mwabona pa bayika topa. Oh, sumna gwiriwa hapa. Nani wagwiriwa? Ni chabe bwino. Ngwa. Nati nilichabe bwino. So, bonse fe bale pitafya hapa imo mwaimini na so shani. Iwe. Uyu ni munda wanga. Konse uko. Napeza konse ni bochekinga kuno kumunda. Nipeza konse ku. So ndimwe amene mmabamirisi mu. Mulirimine poimwe. Mulirimine poimwe. Okay. Bose mwa kwate. Tade bini bibara babiri. Okay. Wali babwene ba. Momwadi imota mwadi ma. Wali babwene ba lima. Iwe. Oh. Iwe. Imwe ndimwe akawalala amene mmaba mu munda umu. Napeza monse mirisi kuja konse ndimwe amene mmaba. So, okay. Amantu mwa. Okay, chokani. Banko manti nao nasumina ini manti na tugondwa fena tuina toa. Iwe ni wagondwa weka nebo nchigondwele kwa. kwenye. Problem na mwisho banko. Awe. Keni ndondolo banko. Keni ndondolo. Chokani. Okay, uchete chokani. Tuachila pitafye. Olo dia tukumiafi. Iyo milisi amene mwagwira hapo. Ya kukumiana. Road ona ni road kwa mene ilili. Road kuno kutali so ndi kwa mene kuli road. Inga kukumye kuno kapena upi. Olo na yukusha mwandiri banko batata banko mwandiri mwisho bachita. Batsa mkwiba. Olo bagondwa na mwana. Iyo ule bepesha ini. Na chisa mkwiba nebo. Nongwa ninde kunyokola ini. Banko ukuboko kule mune kukule funyo mwana. Imwe uyu achigondwa. Pano pa kuisa mkumwafuirisha chimufumie kofo na gondwa na nepo. Akakamdala akakambisisa. Uyu mfana ali na point. Chifukwa iwe uonekera na kwanja yako kuti ndiye amene ili pansi hapo. Eko kusonta kale gondwa na kenka kole sonta no kusonta. Ndiwe wenze wayambirira kugwira. In fact ndi wonzo tumfya na mfana kuti mu. Awe na kisha mukachuku boko. Ewe noti sumvera sova amene nikamba. Nikamba nati uyu ndio amene akutumfya yo kuti chifukwa kwanja yako ili pamwamba naona kuti una. Natsamku. Iwe tenebo note ni wa chintunka. Ulifuka ndeterere. Batata bane muna tsamku mifunya hapa so. Okay ngabene bama taba batufumie. Tufumie nenkani muri bene. Imwe system yakuti bantu balima 1 bagula fertilizer. 2 balima beka. Koma imumfuna che mukazidia milisi za mahala mwabwera tabe mwatiola za mahala tizakuonani mwamene muzachokera tizakuonani mwamene muzachokera kaidina safe mukwafuirisha batata romana ikasonza fuirisha so ukamba tuwenzo wabwera kuwafuirisha uyu kuba nikamba nati wenzo wabwera kukutandizira kuba kuba funya ukuba ni uyu uachireba imwe muzafunika mpunziro chifukwa there is no way ife tatenga time yonse kulima kugula fertilizer kuchita brandi and then mumukazibwera kudya muzaona basambira pochimo batata nasambirira pochimo iwe tawikete koko in fact ya tuwasambirira pochimo ni wachini tunkana kwa mandini ero apa mvula manje iyamba kuloka hapa tizaona ikaloka chape hapa nikaleza muzafera kumozi na milisi pameni hapa sorry bashirangwa mboneni sorry uyu fye uchumfa sana panango hapa mwapunda paka mupundise taumfwe tomfikisha hapo mumwerere ko ewa achirenga achigondwa na timwafwe ko chabero na gondwera mumberere kozi system muleke kimverana hapa mwana system muleke iwe umvera venika landa nine nikamba nati system yokuba mufunikira muleke timverana hapa nati system yakuba mufunikira muleke chamverana ka not ati mufunikira muleke system yakuba tamverana ka so hapa kuti uchoke chabe kuli hiyo nani kani milisi amene mwagwiririra hapa kuti uchoke hapo uzafunikira ukambe zina ya wambuya bako ukakamba zina ya wambuya bako nishiwachoka nishiwachoka ine balini baste ile balini bana kururongwa hiyo chabe ukakamba che zina taile fuma bangu balini bana kururongwani
Noti wanakuru shani zina yao. Ili hapo fie. Zina yao Nore shachi mfwa. Ukakamba chape zina yao ya mbuya bako. Uzachoka. Mani wa Gertrude. Imwe waneni na nebo landeni. Tera. Punden kai turie na imwe. Na nebo bali ni wa Gertrude. Tato afya bonse batata. Punden ya benu. Bali ni wanani? Wana kuluzuru. Moneni bali ni wana kuluzuru tachine ndekera ko ichi. Amara nsanga kanshina mzendera ukachora pa. Nongwani. Okay, ulorera bali ni manani. Bali wanani bali. Sote mwisho wa mbuya wenu. Wana kulu wa Veronica. Mara nsanga batata. Bali ni wana Longwani mona. Unjebere ko banazuru oro bakwebe fyeshi nero wise unje ambuya bali ni banani bali makarutwa banani ba foroko. Okay, bali ni ba foroko. Longwani mona ubebe bananango banazuru batumine korofoni kunango babebe shina da bambuya wamfa Longwa lo karumbe mfuraire lo wabo Longwani nini wai ubebe ati bazuru ku password ni nangwa wangfa Longwani kwena ini mbushi katuishinga